Nyob zoo rau txhua txhua leej txhua tus na yom. Kuj yog hais tias tau ntev ntev tsis tau los toj nam rau nej saib li lawm thiab thov nej tsis txhob xav li cas na yom. Twb vim hais tias kuv muab caj pas es hais lus ces pheej hnoos hnoos na yom, ntshe tsam tsis zoo piav ces kuv thiaj li tsis tau los piav xwb. Hnub no ces kuv kuj yog hais tias caj pas zoo zog lawm ces thiaj li muab lub au kaj no los piav nam rau nej tau saib na yom, ntshe tsam nej txhua leej txhua tus tos tos tsis muaj siab tos lawm. Muaj tej txhia lawv kuj sau ntawv tuaj hais tias kuv muab ua duab li no xwb es nws tsis zoo saib npaum li ua video. Kuv twb qhia tas rau nej lawm ne hais tias YouTube tsis pub ua video na yom. Vim thaum ntawd kuv kheev ua video los rau hauv ne ces lawv tau muab block lawm na yom, lawv tias yog ua ntau ces lawv yuav muab kuv tus YouTube ntawm no kaw ces kuv thiaj li tsis tau los tso video xwb. Txawm hais tias yuav tso duab xwb los tsis tshua zoo saib tab sis mas kuv yuav phaj nyaj nyam piav thiab muab cov ntsiab lus zoo zoo los piav rau peb tau saib tau mloog ua ke na yom, thov nej tsis txhob xav li cas. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav los koom kuv na, thiab ua siab ntev saib kom tau. Ces peb pais saib tau lawm os, tsis hais ntau tsam nej lab mloog kuv hais lawm. Lub sij hawm ntawm no kuj yog hais tias tsaus ntuj kiag lawm thiab muaj ib co tub rog lawv tuaj mus ncig saib txoj kev, seb ho puas muaj neeg phem nkag los, ho muaj tej txhia lawv kuj zov nyob rau ntawm no. Tsis hais lub nroog twg los lawv yeej muaj cov tub rog nyob saib xyuas vim hais tias ntshe tsam lub sij hawm phom sij es lawv thiaj li pab tau. Xws li hais tias ntxhais huab tais Paj Kub Dej lawv kuj tau nqis los mus ncig ua si saib lub hli thiab. Kuj yog hais tias muaj lawv coob coob leej mus kawg nkaus li thiab, tsis hais yuav yog Nkauj Ntxhee los yog tus uas niam laus tu zoo ntawd. Ces ntxhais huab tais Paj Kub Dej lawv thiaj li tau los nyob saib hli nyob rau ntawm no. Kuj yog hais tias hmo ntawm no lub hli nws yeej zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tab sis mas kuj txawv kawg nkaus li vim hais tias twb tsis tau txog hli xiab li, tseem hli nqig xwb cas ho zoo cuag li hais tias hli twb xiab lawm. Paj Kub Dej nws thiaj li tau hais tias hmo no twb tsis tau txog hli xiab ua cas lub hli yuav zoo nkauj luaj li lawm. Zoo thiaj li tau hais tias, o, kuv tsis nco qab qhia koj los ntxhais huab tais. Paj Kub Dej hais tias, puas yog hais txog ntawm niam tub thiab Nkauj Kiab nkawd? Zoo hais tias tsis yog li ko ntxhais huab tais. Qhov uas kuv qhia koj no yuav yog hais tias raws li peb txoj kev ntseeg mas yog hais tias leej twg tau mus da dej thaum lub sij hawm uas lub hli nra nra li no ces tus ntawd yuav hmoov zoo heev. Nkauj Ntxhee thiaj hais tias, ub, puas yog mas kuv twb tsis kheev hnov li ho. Ib tug ntxhais qhev nws thiaj li tau hais tias, koj twb tsis tau laus es koj cas paub na? Ib tug thiaj li tau teb hais tias, tab sis mas kuv twb tsis kheev hnov li ho vim hais tias kuv twb tsis tau laus ib yam li tej txhia neeg nyob ntawm no na. Thaum no Zoo npau taws nws thiaj li tau yuav muab lawv ntaus qhov ncauj tab sis mas lawv kuj tau thov txim zoo ua ntej lawm. Ntxhais huab tais Paj Kub Dej nws thiaj li tau hais tias, yog li ntawd ces kuv mam li mus thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Nkauj Ntxhee kuj tau hais tias, kuv mus thiab na ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais Paj Kub Dej hais tias, tau kawg mas peb yuav mus txhua txhua tus li os. Lub sij hawm no lawv kuj tau zoo siab tshaj plaws li thiab lawv thiaj li tau tsa tes hawm ntxhais huab tais. Thaum hais li no tag ces lawv thiaj li tau maj maj mus lawm. Thaum uas ntxhais huab tais Paj Kub Dej nws los txog ntawm no nws hnov tau hais tias txawv txawv kawg nkaus li thiab vim hais tias tsis muaj tub rog zov nyob rau qhov chaw ntawm no lawm. Thaum uas nws tig mus tom qab los yeej tsis pom leej twg li thiab nws thiaj li pib ntshai lawm. Nws txawm hu rau txhua txhua leej txhua tus hais tias, Nkauj Ntxhee, Nkauj Ntxhee, koj nyob rau qhov twg na? Niam laus, niam laus, koj nyob rau qhov twg thiab? Es nej txhua txhua leej txhua tus pawv mus qhov twg tas lawm? Lub sij hawm no txawm hais tias ntxhais huab tais Paj Kub Dej nws yuav hu npaum li cas los zoo li ntsiag to xwb, yeej tsis muaj ib tug neeg qhov twg uas yuav teb nws hlo li. Thaum no Paj Kub Dej nws thiaj li tau pom ib co hwj huaj dub dub ya mus ya los mas ua rau Paj Kub Dej cov ris tsho ntawd ya zom pes zaws xwb. Paj Kub Dej nws thiaj li tau tsa qhov muag saib zoo zoo ua cas nws ho pom ib nthwv huab dub dub kawg nkaus li thiab ib pliag ces nws cia li txias mus ua kiag ib tug noog. Cov noog no mas nws tsis yog cov noog thuaj pais na yom, tab sis nws yog cov noog uas noj nqaij nyoos txaus txaus ntshai qia qia neeg ntawd na. Thaum uas ntxhais huab tais Paj Kub Dej pom li ntawd kuj ua rau nws ntshai kawg nkaus li thiab nws tsis pom qab hais tias yuav ua li cas li lawm. Thaum no txawm ua rau Paj Kub Dej cia li txhav kiag nyob rau ntawm ntawd lawm vim hais tias tus noog no nws muab loj dhau lawm, txaus ntshai li txaus ntshai xwb, leej twg pom los yeej ceev yeej ntshai tag nrho. Ces tus noog dab ntawm no thiaj li tau yuav muab Paj Kub Dej tsawv. Paj Kub Dej thiaj li tau qw ib suab nrov nrov ces nws thiaj li tau vau rau hauv av lawm. Tus niag noog dab ntawd mas tshuav muab Paj Kub Dej ntho mus lawm xwb. Thaum no ntxhais huab tais Paj Kub Dej nws ntshai li ntshai lawm xwb, nws tsuas pom muag nti lawm. Ntxhais huab tais Paj Kub Dej nws thiaj li tau hais tias, khiav mus, khiav mus na has, khiav mus tam sim no. Lub sij hawm no Nkauj Ntxhee nws thiaj li tau los hais tias, ntxhais huab tais Paj Kub Dej, koj puas ua cas os? Paj Kub Dej nws ntshai dhau lawm, nws thiaj li tau sawv los khawm kiag Nkauj Ntxhee. Qhov tseeb lawm qhov puas tab tsuas yog Paj Kub Dej npau suav xwb, tab sis mas nws yeej txaus ntshai heev li, tseem npawj kuv dej tawm hws lug lawm xwb. Nkauj Ntxhee thiaj li tau hais tias, Ntxhais huab tais, koj txhob ntshai, muaj kuv nyob ntawm no lawm, kuv yuav tsis pub koj ua li cas. Ntxhais huab tais Paj Kuv Dej thiaj li tau hais tias, Nkauj Ntxhee, puas tas twb yog hais tias kuv npau suav phem na? Thiab tsis tas li ntawd los nws txaus ntshai heev li na. Nkauj Ntxhee nws thiaj li tau hais tias, Tsis ua li cas ntxhais huab tais, qhov ntawd nws tsuas yog npau suav xwb, nws twb tsis muaj tseeb ne, txhua txhua leej txhua tus yeej paub npau suav phem ib yam nkaus xwb. Nyob rau tag kis hnub tshiab kuj yog hais tias lub ntuj no kaj tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tej me qaib mas nim qua zom zaws kom txhua txhua tus sawv, ho tej me noog mas nim ya ua si zom zaws saum tej tauv huab. Txiv huab tais thiaj li tau hais tias, Qhov no puas yog hais tias Paj qhia koj na me ntxhais? Niam huab tais hais tias, Puas yog na Paj? Vim hais tias koj yog tus laus koj thiaj li paub txoj kev cai ntawm peb lub vaj loog no xwb. Paj thiaj tau hais tias, Tab sis ntseeg tau kuj tsis ua cas na niam huab tais. Niam huab tais txawm hais tias, Me ntxhais, koj puas xav mus tiag tiag mas? Ntxhais huab tais Paj Kuv Dej hais tias, Yog mas niam, kuv xav mus kawg vim hais tias kuv twb tsis tau muaj ib lub sij hawm yuav tawm mus ncig ua si qhov twg li. Thaum no niam huab tais thiaj li tau ntsia ntsia txiv huab tais, txiv huab tais tsis paub hais li cas nws thiaj li pov zaj tshiab nws txawm hais tias, Muab xav los mas npau taws tshaj rau niam tub thiab nws tus ntxhais nkawd thiab. Paj Kuv Dej hais tias, Kuv txiv, koj kav tsij zam txim rau nws os nawb. Vim hais tias phem thiab zoo los kuv niam tub twb tau pub mis rau kuv noj ib zaug thaum kuv tseem me me lawm. Zoo thiaj li tau hais tias kuv yeej tsis ntseeg niag pog ntawd ua tsis yog nws li os. Tej zaum nws lam muab qhov ntawd los ab xwb vim nws paub hais tias ntxhais huab tais yog ib tug neeg siab dawb siab zoo xwb. Paj Kuv Dej hais tias, Koj tsis txhob hais cov qub puas tau, kuv tsis xav hnov. Zoo thiaj li hais tias, Aw, ua li ntawd ntxhais huab tais. Niam huab tais thiaj li tau hais tias, Li cas xwb koj txiv, koj puas pub tus ntxhais mus thiab? Ces Paj Kuv Dej thiaj li tau ua lub ntsej muag ob vos rau nws txiv. Thaum no nws txiv thiaj li tau hais tias, Li ntawd mas pub koj pais los tau kawg me ntxhais. Thaum uas txiv huab tais hais li ntawd xwb txawm ua rau Paj Kuv Dej luag ntxhi thiab zoo siab heev. Txiv huab tais hais tias, Tab sis mas kuv hais kom cov tub rog lawv nrog koj mus thiab, vim hais tias lawv thiaj li tau saib xyuas koj thaum lub sij hawm phom sij nawb me ntxhais. Paj Kuv Dej thiaj li tau hais tias, Aw, ua li ntawd txiv. Ces Paj Kuv Dej thiaj li tau hawm niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd ib pem. Txiv huab tais rov hais dua hais tias, Zoo, koj hais kom koj tus tub Tsim Meej nrog mus thiab es thiaj li tau saib xyuas thiab. Zoo thiaj teb hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais, kuv mam li ua raws koj hais. Niam huab tais tias, Tab sis me ntxhais, kuv tsis pub koj los lig nawb vim kuv txhawj txhawj koj heev. Ntxhais huab tais thiaj li tau hais tias, Aw, ua li ntawd niam. Ces nws thiaj li tau hawm nws niam ib pem. Lub sij hawm no mas kuj yog hais tias nws zoo siab tshaj plaws li thiab es cia peb mam li sib ntsib dua phaj tshiab nawb. Phaj no txawm hais tias kuv muab los piav kuv lub suab yuav zoo li cas los thov nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab, vim hais tias mob mob caj pas tseem tsis tau zoo. Yog hais tias leej twg saib tas es ho nyiam thiab no ces ho pab tsa ntiv tes thiab kos tiv tam rau kuv thiab kom kuv muaj siab thiab nawb. Ces ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.